Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasul. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi habli hukma wa alhiqni bisolihin. Sadaqallahu lazim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. La haula wa la quwata illa billahil alil azim. Amma ba'du. Bapak-bapak, saudara-saudara kaum muslimin, pencinta, penikmat siaran TV Tabalong yang senantiasa mendapatkan ampunan dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan alam dan seisinya dengan kekuatan kudrat dan iradatnya, maka semua yang terjadi di permukaan bumi ini buah daripada kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Teriring daripada itu, semoga dengan kemuliaan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai patokan hidup kita untuk memuliakan daripada makhluk yang semulia-mulia makhluk di permukaan bumi ini adalah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pemirsa pencinta TV Tabalong yang senantiasa diberkahi dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita berbicara tentang seorang manusia yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala ke permukaan bumi ini, kita teringat kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa beliau adalah pelita, pembuka, penerang jalan hati sanubari untuk dekat kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ada hal-hal yang penting yang beliau ajarkan kepada kita. Yang pertama, beliau menekankan akhlakul karimah, perbuatan yang baik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, akhlakul karimah tentang beliau bermasyarakat. Yang ketiga adalah akhlakul karimah tentang beliau berkeluarga dan bersama dengan orang-orang yang beriman. Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hubbiba ilayya minad dunyakum salasun. Aku mengatakan, aku sangat mencintai di dalam kehidupan dunia ini ada 3 macam. Yang pertama adalah tibu, nama yang indah ataupun nama yang baik. Ketika baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberikan nama oleh kakek beliau yang bernama Abdul Muthalib dan mendengar kerabat keluarga beliau bahwa tidak pernah pada saat ini untuk nenek moyang kita menggunakan kata lapal Muhammad, tapi apa kata daripada kakek daripada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku ingin ketika daripadanya nama Muhammad disebut, Tuhan yang memiliki segalanya memuji di langit, kemudian makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala di permukaan bumi ini memuji. Itulah yang termaktub di dalam kitab Nurun Nubuwah jilid 1 halaman 13. Karena pada dasarnya nama yang paling baik di permukaan bumi ini adalah nama Muhammad. Setiap nama yang indah bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala dan jadi doa bagi kita orang-orang yang beriman. Kaum muslimin, sesungguhnya ketika anak yang dilahirkan daripada 2 orang tua, tentu mereka mencari siapa-siapa nama yang paling terbaik. Tapi bagi kita orang yang beriman, nama Muhammad sebagaimana kita bertapaul kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar akhlak anak tersebut menjadi baik sebagaimana akhlak baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, yang paling aku cintai di dalam kehidupan dunia adalah An-Nisa, seorang perempuan yang senantiasa menjadikan mereka taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika mereka mengenal dengan Allah, ketika mereka mengenal dengan Rasulullah, ketika mereka mengenal dengan hadis-hadis Nabi baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentu di awal kehidupan sampai mereka berkeluarga menjalankan perintah Allah dan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dimotivasi daripada Al-Quran dan hadis Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadikan mereka dalam keadaan penuh kebahagiaan. Setiap tanda
dan tawa mereka senantiasa penuh arti di dalam kehidupan mereka. Setiap pekerjaan yang mereka lakukan sesuai dengan arahan daripada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena di dalam hadis yang lain pernah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabdakan, "Ad-dunya mata wa khairu mata'iha mar'atu soleh." Dunia itu indah. Sesungguhnya kebaikan dalam kehidupan dunia yang paling indah jika seandainya seorang perempuan itu menjadi adalah seorang perempuan yang dalam keadaan soleha. Ini adalah salah satu daripada bukti bahwa kebaikan yang dilakukan oleh seorang perempuan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, kebahagiaan di dunia itu pasti didapat. Yang ketiga, yang aku paling cintai di dalam kehidupan dunia adalah ju'ilat qurrata aini fi sholati. Ketika aku dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyembah kepada Allah yang Maha Tinggi, aku diwajibkan untuk melakukan daripada sholat yang 5 waktu. Mulai daripada subuh, zuhur, asar, maghrib dan isya, sampai kepada 5 kali sehari kita diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tentu sholat yang bagaimana yang menjadikan rindunya kita kepada Allah Subhanahu wa taala adalah sholat yang dalam keadaan khusyuk dan mentadaburi setiap daripada ayat yang kita baca, serta bacaan tasbih yang dimulai daripada takbir sampai kepada salam, agar terbuka daripada pintu-pintu surga yang Allah janjikan kepada orang-orang yang beriman. Itulah 3 macam yang dijanjikan oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan aku mencintai kepada orang-orang yang beriman, dan aku sendiri mencintai kepada orang-orang yang senantiasa melakukan 3 hal dalam keadaan hidup di dunia ini. Semoga dengan bimbingan dan petunjuk Allah Subhanahu wa taala, kita sebagai orang yang beriman mampu meniru perilaku baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi taufiq wal hidayah, warida wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.